ti la yuɔrä kä jɛ. Number 2, Bol Brown. Kä käŋä kɛ cieŋ. Ɛ dämaar mi di̱i̱t. Gua̱a̱m bɛ thi̱n ɛ Bol Brown ɛ jɛn gua̱a̱m jɛ ɛ thi̱n. Kɛ dup da̱a̱ rɛw. Kɛ kui̱ man ni ciɛ dap kɛnɛ kui̱ gua̱n. Mi luni ɣöö ŋän la luɔth kɛ rɛw ti̱ti̱ kä Bol Brown. Di̱tɛ kɛ dieth. Pila ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca ŋa̱c ɣöö jɛn enemy dä. Kɛ ɣöö Bol Brown mëëdan a gat kɛl mi canɛ kam trust dan kɔn Nuääri. Mëë lätdɛ latdan kä Nuer community kɛɛliw. Ci nɛy diaal ci kɛn trust diɛn kam wur mi cɔal kɛ Bol Brown. A la tin diaal a lät Bol Brown kɛ community dan la kɔn diaal a nyuur kɛɛl kɛ Bol Brown. A la wee jɛn a ram mi ŋa̱thkɛ cäŋ ɛ ci Bol Brown kɔn bi let down. Ciɛ cɛ ben jiɛɛn kɛ mɔ ŋäc jɛ nɔ. Cɛ thok dee luɔ̱c nɛ kɔn ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn kä Bol Brown. Ɛn ni gat mi la gat Nuääri mi ŋot kɛɛl kɛ Nuääri nyier Bol Brown ɛ. Go̱o̱rɛ jɛ kɛ, go̱o̱rɛ jɛ by any mean. Ɛn ɣöö jɛn derɛ gat ɛmɔ ciɛ ram mɔ derɛ campaign. But kɛ ɣöö ɣän ci te kä social media kɛ business. Kɛn ɣöö ɣän ci te kä social media kɛ game kam dhori. La ba la nyin Bol Brown kɛ jɛn käth mi ci kɔn kɛ ɣän ciɛ ɣän gua̱n jealousy kä. Bol Brown bi respond today kä ŋän mɛn bä respond kä ji̱ ciɛ duŋ Western world ci lat. Kɛ ɣöö ciɛ riɛkdu kä ŋa̱c yɛ mɛ lat ni jɛ ɣöö nyandɛ wä cɛ te kä Western world. I know why. Ca ŋa̱c before bi kulɛ bä raar ca ŋa̱c ɣöö tɛkɛ plan mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ ɣöö te nɛy kä set up kɔn ɛ nya lɛl ka ithɔt rɛy wec te nɛy thi̱n ɛ ŋa̱c yɛ jɛ. Ca lar ŋä ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ni kɛ juɔk ɛ ci wä jɔw ɛn ɣöö yɛn tɛɛkɛ nɛy ti ca thɛt kä nɛy ti tɔ̱ kɛ Nuääri. Go̱o̱r ni ɣöö jɛn ba prove kä ji̱ ɣöö ta̱a̱ wi̱ni. Ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛɛkun kɔn la yɛn ka jäni ciaŋ ɛn ɣöö go̱rkɛ my location thil ram mi jäŋä. An ca ŋa̱c ɛn ɛmɛ long ago. Ciɛ liŋ pan na jɛ mɛ ruacɛ kɛ duŋ birthday kädä. Gift ɛ dan ɛ ca jäkä ŋä a ram ɛ ciɛ jäkä ŋä jakä jɛ kä US. An ɛ gift ɛmɔ mëë lo̱w ni jɛ ɣöö ba lɛp. Go̱o̱rä ni jɛ kä ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö gift ɛmɔ cɛ jäl baŋ. Kɛ ɣöö telephone. Telephone ɛmɔ ciɛ telephone mi la gift mi la duŋ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ telephone mi normal telephone ciɛ kɛ telephone la yuɔ̱thkɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö set up dun ɛn ji̱ kumɛ. A duɔ̱ɔ̱m mi go̱o̱r yɛn jɛ ɣöö bia location a bia ben ŋa̱c kɛ jɛ. An ca ŋa̱c. Cɛ bi la wä thi̱n ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö cä te dueelu. Rith puɔ̱nä mi ba ka̱m ji̱ jɛ nɛn. Rɛy lɔɔkä mi na nɛy ti kɔn na̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ti li̱w today. Nɛy ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn kɛ ji̱ kueydu. Kɛ lɔ weu ti ciek kɛ ji̱. Cikɛ näk gat mi ciek kɛ thɔr gaŋ kä cikɛ näk gat mi ciek kɛ nyandɔw pal. An mi ci wee wi̱i̱ rɛy ruaacnikä Bol Brown ka̱n mec bä raar a bä ciɛ maar ni lɔw da̱a̱k. Ko lɔw ca rɔ̱diɛn da̱a̱k. Ruacni ŋän kɛ tin la̱t kɛ rɛy dhuaar ko tin la̱t kɛ rɛy dhuaar kɛn cikɛ ro̱ŋ kɛ wä kɛn ba kɛ päl ca kɛ lä naath. Ka̱n mec bä raar bä community lɔɔkä a ba da̱a̱k kɛ ruac inan in kulɛ lat ɛn ɣöö tiɛtdɛ nyandɔw i̱ nyandɔw in näk lɔw. Ala ciɛ maar ti kɔn ciɛ ciɛ maar ni nuääri. Min jaalɛ ni dɔɔr Bol Brown a bä com ni ɛ gua̱a̱mɛ ta̱a̱ thi̱nɛ ɛ nhöw nuääri. Duŋ mi göörä jɛ ɛn täämɛ ɣöö ɣän dee ciek kɛ ji̱, dee ciek kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ jɔw mi liɛŋ kɛ ɛ ji̱ nɔ bin ciɛ amäni nuääri. Dee bä raar ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee la̱t ni business mi ciek kɛ ji̱ dee ŋä pɛy ciek kɛ ji̱. Ŋän mi bä kulɛ lar ji̱ gɔaa thilɛ ram mi cä nä kä ciɛ maari ti kɔn tëëk ni kɛ. Thilɛ mal mi lät yɛn ɛ. Lät yɛn i̱ business kɛ kui̱ nuääri kɛ jɛn biakä kulɛ cam. An ci business ɛmɔ cɛ bi wak rɛy lɔɔkä. Let me tell you today, Bol Brown, business ɛn an latkɛ ɛ ja̱a̱ŋkun tin ca yun ɛ yɛn gaat nuɔ̱t kɔn ci bath kɛ mi̱eth cɛ bi wak rɛy lɔɔkä. Bi nɛy ruac kɔn nɛy tin kɔn in cal kɛ i̱ nuääri tin te ku concern kɛ tëëk nuääri. Bi nɛy ruac. Bi gat mi kän kä Nuer community bɛ kän kɛ jɔwda. An cia nɛy bi silent. Ɛŋu mi kän yɛn ɛ cäp? Nɛy diaal tin kɔn ti te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ waat ciɛ mëë ruac ɛ thi̱n pan. Wurɛ dan ɛ liŋ mëë ca käp ɛ gua̱a̱l ɛn. Ɛ gua̱a̱l ɛn mi la kuäär bɔ mi kap kɛ baŋ kä yan kɛ jɛ kɛ business. Ɛ Mabor Dhɔl. Mabor Dhɔl cɛ ŋuɔ̱t ɛ la luaak anymore. Bol Brown. Mabor Dhɔl cɛ ŋuɔ̱t ɛ la luaak anymore. Ca kɛ raar ilɔ kä jɛ näk lɔ. ɛ näk kɛ nɛy ti kiɛn ɛ cä kulɛ näk. Te lat di tɔ. Wi̱i̱ ni baŋ Bol Brown cɛ la too late kɛ ji̱ community nhɔk ji̱ lɔ̱ŋ a kapɛ ji̱ kapɛ ji̱ ni kɛ däärɛ kä ci rɔɔdu campaign. Mi ci ben kään today ca ji̱ trust in Nuer community ciɛ duundä. Ka̱n ji̱ campaign kä community dan. Cu hatred ɛmɔ cu jɛ luny ŋä ɛ ji̱n ɛmɛn ci rɔɔdu low down kä community dan. Ɛ ji̱n ɛmɛn ci trust du mëë ca ka̱m ji̱ blessing ɛ ca ka̱m ji̱ ciɛ man kɔn ɛ ji̱n ɛmɛn ciɛ jakɔ cɛ pɛn kɛ mi̱eth. Ci kuän ciɛ choose. Cu la luny jɔw ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bi ku la bi bä ruac bi la ti ji̱ ben cuɔ kam ni na kɔn ni a budi kɛ mi lo̱o̱ŋi. Mëë la lo̱o̱ŋi thaar mëë te ci käny mëë te kɛ ko̱o̱r ciɛ ji̱n ɛmɛ tok däk nath. Bol Brown ɛ ji̱n ɛmɛ tok däk nath. Ɛ ji̱n ɛmɛ tok däk nath Bol Brown. Ɛ ji̱n ɛmɛ tok jɛ ɣöö ba ŋä kueth kä ŋa̱t kä. Yɛn ɛ gɔɔ kui̱ ruac ci yɛn ti la ruac te kam na kä ji̱ käny kɛnɛ lɔw ciaŋ ɛ jiöni wal i̱ nyandɛ wä dhɔrun. Ɛ ji̱n wur mi ca gar mi ci Nuer community ciɛ dee da̱a̱k. Today mi ci rɔɔdu jakä ɣöö ji̱n ci la ram mi ci pɛɛn kä community dan. Cu käny jɔw ala ɣöö bi ben kɛ jealousy. Bol Brown cu käny jɔw ala ɣöö ji̱n bi ben kɛ jealousy. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä la̱r ji̱ gɔaa ca ŋä dapɛ cieŋ mi ko̱k ko̱k kɛnɛ wur mi ko̱k ko̱k. Mi go̱o̱r ni ɣöö bi ŋä naŋ dupdu mi naan. Dupdu mi naan ci ŋi̱i̱ni community ci community dan ciɛ destroy kɛ jɛ. Ruac gaat kɛ jɔw mi ci la ruac kɛ nuääri mëëdan mi jɛn go̱o̱ri ɛn ɣöö bä wä thi̱n ci nyan. Ci pɛɛl Bol Brown. Kɛ ɣöö cia ɣɔn yɛn a baba gar kui̱ ruac long ago. Ɛn ɣöö ɣän dee pɛn rɛy duɔ̱p kuethä. But ŋän cä bi kueth. Kä cia thok dee cia bi gä. Ŋän cä bi kueth kä community dan kä cia thok dee cia bi gä. Min bä kulɛ lar ji̱. Ɛ ɣöö Lɔw Nuer community ca kɛ bi kɔa, ca kɛ bi kɔa. Bol Brown, Lɔw Nuer community ca kɛ bi kɔa. Ci bi cɔɔr rɛydiɛn ɛ bi kä luäŋ. Thilɛ ram bi jɔwdu liŋ ɛ community nan kɔ ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö ɣän ta̱a̱ kui̱ cuŋä la rɛy yɛn ɛna. But cä bi biɛt kɛ jɛ ko̱n ɛmɛ cɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ kä ji̱. Ram mi luth ji̱ ji̱n Bol Brown la guiy ji̱ cië jɛn i̱ thil i̱ jɛn thok. Lakin ŋän ci bi kueth cië kɛ ta̱a̱ nɛn ala tekɛ tha̱a̱ŋ nyiee nuɔ̱ɔ̱ri ti la bä raa la kueth kɛ ji̱ luɔth ɛ wuudu kɛnɛ di̱tdu. Lo̱k ɣä riet ɛnan ci lar pal lo̱k ɣöö i̱ nyandɛ wä cä te kä Western world cɛ ŋä ma̱a̱c ni nɔmɔ kɛ ɣöö ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɛ mi lät yɛn ɛ kɔn ɛ nyakä ɛ that ɛ ɣöö te na go̱rä da rɛɛt naath kɛ go̱rä ca ŋa̱c Bol Brown. Go̱r yɛn i̱ jɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ jɛ mäni ni ti̱mdu mi lät kɛ ji̱ kɛɛl kä East Africa ca ŋa̱c Bol Brown, ca ŋa̱c Bol Brown pɛlä. Ti̱mdu mi lät kɛ ji̱ kɛɛl kä East Africa ca ŋa̱c, my dear brother. Amäni ni rɛy wec mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ca ŋa̱c bä ɣöö la jek yɛn ɛ kä naath. Lakin ŋän cä bee kä Western world kɛ cɔɔl. Cä bee kɛ ɣöö ŋän ba bɛ la ni cɔɔl bä rɔɔdä ŋɛny bä rɔ cuɔth bä rɔɔdä thuɔ̱r ciɛ bä rɔɔdä la gua̱thni ti ta̱a̱ thi̱n kɛ duŋ kɛ ɣöö ba ŋa̱c ta̱a̱ kä Western world. Ɛ ŋän rich girl ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Cä bee kä Western world kɛ ɣöö bä ben go̱r kɛ yio̱w. Juɔc kɛ ni ŋä ɛ ram mi ciɛ guiy ɛ ɣöö ji̱ nuɔ̱p ciɛ duɔ̱n ɛn diaal. Thilɛ mi tɛɛ lɔcdɛ mi ta̱a̱ gua̱a̱ mi ta̱a̱ thi̱nɛ. Juɔc kɛ ni ŋä kɛ ɣöö ca wee nuääri kɛn cikɛ naath cikɛ human being. Min bä lar ji̱ gɔaa today, Bol Brown. A ɣöö rɛy lɔɔkä mi na thilɛ ram a cɛ näthin kä thilɛ ram bä näthin. Thilɛ nɛy ti cä da̱a̱k ka̱n gɔ̱n kɛnɛ mɔɔr ka̱n kɛ da̱a̱k. A lar ji̱n i̱ gɔaa liŋä ni kurä gat Nyakuëël. A lar ji̱n i̱ gɔaa an gat Lomɔny. Liŋä ni kurä. Thilɛ ram mi cä da̱a̱k lo̱wä ni ɣöö bi community bɛ pɛn di̱th. Ta̱a̱ li̱th kɛɛl kɛ nuääri jiäkni lɔcdä kɛ lia̱a̱ na̱k kɛ ni nuääri a gaat nuääri ti la yɛn. Ci lɔcdä cɛ jiääk kɛ ji̱. But ci bi kuɛth kɛ kueth la go̱ri dee kueth ni ji̱. Ci wee det kɛ puɔ̱nydä kɔn ɛ mak ba ŋuɔ̱t go̱k. Mak rɛ cuc kä South Sudan jɔ yɛn jɛ. Jɔ yɛn jɛ gua̱n ɛn tëë thi̱n. Bol Brown. Thilɛ ram mi la gua̱n cuŋä mi bia luäŋ kɛ mi bia nä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn cia rɔ dun jak kɛ wä jɛn cia wa kuany ja̱a̱ni. Ko̱ ram mi lar jiɛŋä ni tëë mi ci rɔ ni jɛ kɛ Riek Machar. Dee ri nyuur dɔɔr ciek kɛ gat wec duel. Dee ri nyuur dɔɔr ciek kɛ gat wec duel ci rɔ dee mat ja̱ŋ. Mi tɛɛkɛ mi ci lo̱n ni jɛ kä wut mi la wut jäŋä. Ci rɔ dee wä mat ja̱ŋ. Mi lo̱n ni ɣöö yɛn panykun wä ni yɛn rɛy kɛ kuän. Wä ni yɛn rɛy kɛ kuän. Puɔ̱ny kuan mi cɛ yɛ naŋ cuarɛ jɛ go̱o̱r ɣöö jɛn ni bia tha̱a̱ŋ na bia kɛ yar tɛɛr ram mi ca dee luäŋ kɛ yɛr ciɛ ma ta̱a̱. Tɛɛkɛ gua̱a̱m mi jɛ yɛ thi̱n Bol Brown mi la cɔl rɔ dee nyiman wuni ciɛ kac. Tëëkɛ gua̱a̱th mi jayɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ luɔ̱thɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi la yɛn a dɛɛp, ala yɛn a dɛɛp, yɛn group du mi la jäl yɛn kɛ la yɛn a dɛɛp kɛ ɣöö bä bɛ ruac kɛ ruacniku. Kɛ luɔk ɛ du mi jiääk nan ci ŋi̱i̱ni do̱ran. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci do̱r nuɔ̱ɔ̱rä pɛn du mi jiääk. Ruac na kɛ language mi ci la ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan kɛ duundu. Ci community ciɛ dä. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ci kɛ jakä ɣöö thilɛ kɛ luth kɛ diɛth kiɛn. Cä bi ruac kɛ jɛ. Duŋdɛ guɔ kɛn ba lar ji̱ gɔaa ka̱n lɔw ka̱n kɛ da̱a̱k jɛ riet ɛmɔ mi no̱ŋ raar. Riet ɛmɔ kä ruaadɛ. Palä duŋ Western world. Ca kulɛ lat ni kädi. Ci nyandɛ wä tekä Western group du kɛɛliw. Amäni nyiëkun. Mi la but kɛ mi la ruac kɛ kɛ ciötdɛ ni ciaŋ. Gör kɛn wä bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th na kä cä bek kä America, cä bek kä UK kɛ wä bä rɔ ben cɔɔm. No. Ciɛ ŋän mi la jäl ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋän gua̱n liakä mi la lianɛ rɔɔdɛ mi la dä luɔtdɛ ni jɛ. Cä bä kä UK kɛ cɔɔm, Bol Brown. Cä bä kä UK kɛ cɔɔm. Ma te na rɛy rul a ti̱n te mɛ ciɛ tɛ̈th lɔaac ɣöö bi na dɔŋ la refugees. Cikɛ nɛy diaal. Cikɛ nɛy diaal. An cä plan duɔ̱n ca ŋa̱c. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r wëë cä plan duɔ̱n ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c Bol Brown. Plan duɔ̱n ca ŋa̱c. Ni pana jɛ mɛ cä telephone nan ca receive cä kuën kä rɛw. Cɛ wee kɛ kɛn i̱ kɔn go̱r kɛ my location. Ca detail ikiɛn ca kɛ lath kɛn telephone ɛmɔ ka̱n ɛ guiy ɣöö ɛ birthday gift. Ko la but yɛn kɛ go̱r ani ciaŋ. La but yɛn kɛ go̱r a. Mi lɛl ɛ go̱r ɔ bi mi̱th kɛ ŋä ci ŋä bä luäŋ kɛ mɛ bi ŋä kɔa. Ji̱n Both Bol ci ŋä bä luäŋ kɛ mɛ bi ŋä kɔa. Thilɛ lɔw te cä da̱a̱k lɔw näkä ma bo̱o̱th dhɔl mi ca kɔc ciek kɛ ji̱. Yɛn ti diaal kɔn la ruac kɛ kuëth kuëth yɛn ɛna. Ŋän mi ca lar wä bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔn ti na̱kɛ. Thilɛ mi go̱o̱rä kä kɛn ɛ tin diaal kɔn ti la kua pɛy ka̱n ŋä mɛy pɛy Bol Brown. An caŋ dee pɛy kɛ duɔ̱ndɔɔrä. Ɛŋä rich girl ni kä Africa lar ji̱n i̱ gɔaa. Thilɛ mi go̱o̱rä kä raan. Mɛ ta̱a̱ kä Africa ta̱a̱ kɛ business kä latdä kä UN ŋän. Ta̱a̱ yio̱w ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Guiyɛ ni gɔaa ciɛ ŋän nyam mi ci te di nyiet kɔn la ti la kuethi. Te di thi̱n. La guiyɛ ni gɔn ruac la ruac kɛ ŋä. So jiök ni jiök ɣöö riet mi cɔal i̱ ɣöö laar jɛ ci nyandɔ wä i̱ cɛ lɔ wä cɛ kɛ nä. Wä yɛ thokdu. Cieŋ a lo̱thkun i̱ ciaŋ ci nyandɔ tekä Western world goloŋ, ci nyandɔ tekä Western world goloŋ. Kɛn bak rɔɔni ciënɛ kɛ gööl. Ni ɛn dhɔru mi nanɛ ci jɔkdɔ kua̱a̱th kɛ nyin ŋa̱t kä ti diaal ɛ kɔn kɛn ɛ gua̱a̱ mi te radiɛn tɛth thi̱n la ka jɔc ɛ la gööl. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th yɛ kɛ ta̱a̱ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä ruacnikun. Mi go̱o̱r yɛn ni location ɛ gua̱a̱n tɛth thi̱n cia bi jiɛ ma lia̱a̱dun. Bol Brown cia bi jiɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ duŋ kä ɣöö bia location dä bia ŋa̱c. That's why jɛ ruacɛ kɛ jɛ ruacɛ dan. Ta̱a̱ kɛ ruɔ̱n ɛn tämɛ. Wa ta̱a̱ thi̱n ɔ. Dee rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈ kɛ ruɔ̱n ala wä dee cu kän thil ram kɛn mi nɛn ŋä kä Africa. Ŋän ɛ ŋän ciɛ ŋän nyam mi ciɛ kɛ ji̱. Ɛ ŋän nyam mi ta̱a̱ kɛ naath. Cä ciɛ kɛ ji̱ Bol Brown cä rɔ dee luäŋ kɛ tɛ̈ɛ̈. So ŋän jiɔni ji̱ ɣɔɔ ji̱n cu laat dee lat dee wut. Cukɛ la bäli kɛ jealousy. Ɛn ɣöö bi pɛn walɛ kä community bi thil viewers kä bi thil nɛy ti ba ji̱ ŋäth ɛ kɛn lätdä ji̱n. Mëë cɛ lɔcdu cɛ yut kɛ duŋ kä ɣöö bi temi bi cam ci ŋal wä gua̱a̱k kua̱n kɛ pɛth. A ji̱n jak rɔɔdä kɔ bi pɛn nhɔakɛ ji̱ ce̱tkɛ nhɔk mi thil pek kä community dan. Nhɔakɛ ji̱ nɛy diaal. Ni ŋä nyandɛ wä palä mɛ ti diaal la ni wä la bal kɛ. Lakin mi kulɛ wä ruac kɛ jɔk na ruac kɛ ji̱ lar nɛ mɛ ci jiɛɛr rɛy lɔkä ni guamɛ ci kɔn jiɛn ni guut dɔ̱ŋ. Thil luamɛ bi liŋ. Thilɛ luamɛ bi ji̱ liŋ. Bi jɔwdu ce̱tkɛ jɔw wurɛ mɛ kɛ jɔw dhol waŋ ga̱ŋ nan waŋ ta̱a̱r cɔal ŋa̱t kä. Min cɔal pi̱i̱ ji̱ ma ca bi jɔwdu yɛ jɔw pi̱i̱ ji̱. Mëë ji̱ ɔ lɔ wä tekɛ wä dee yɛn wä liɛŋ ni nyandɔ mi ciënɛ dä. Cië tɛth thi̱n gua̱a̱r da̱a̱ ciënɛ thi̱n. Cië tɛth thi̱n. La yɛ raan ɛ cäŋ mi to̱to̱r mi thiɛl puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bia kulɛ ka̱m piny. Ciaŋ ɛ bä luäk ka̱m piny kɛ ɣöö ciaŋ ɛ nuɔɔdun. Ŋän ciaŋ ɛn ka̱r ta̱th Bol Brown. Ciaŋ ɛ bä luäk ka̱m piny. So ci tekɛ baŋ today kä min kuac respond kɛ jɛ lo̱o̱ni riet, lo̱o̱ni riet cieni ka yɛ mi nan a latdi. Ci tekɛ baŋ today. Koni mi kuɔr ruac rɛy tëëkädu tëëkɛ ti ŋuan cä dee mɛ loc kɛ jɛ koth thil la wur mi la ruac kɛ history kɛ jɔwä nan mi dee loc ŋän nyandɔ cä dee loc. Cä dee loc ko can cäät kɔn ji̱. Ci kä lanä kɔn cikɛ cäät bol. A ji̱n ɛmɛ ji̱n nɛnɛ cieŋ nɔ a wä dhɔrun. Nya lel kac wä dhɔrun. Nyandɔ wä dhɔrun. Cu nyiekun diaal kɔn la kueth kɛ na käny raar a yiëë. Cua nɛy kueth ciet tɛm mi jiääm ci nɛy lat kä kulɛ wi̱i̱n nɛy kɔn nakä dakä dhɔr. Mɛn nakä kɛn gaat ji̱ käny ciek kɛ rɛy cikɛ kɔn tɛt, cikɛ kɔn tɛt naŋ kɛ dɛy mäcni. Cu nɛy ciet ci nɛy wi̱i̱l ŋa̱a̱k. Mëë ca Nathɛr ca däk kä yɛ yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Gɔw Kui̱ Ruac Pla group dun la kueth. Bol Brown. But cu nɛy ɛ bäl kɛ Nuäär kɛ ɣöö ŋäc nɛy mi lät nɛy yɛ. Ŋot yɛn thi̱n män ɣa̱thä. But yɛn kɛ mi kueth yɛn i̱ ciaŋ. Jɛn nya lel nyandɔw, nya lel nyandɔw, nya lel nyandɔw. Kä Lɔw ti bi bä lɔ̱ŋ tɔ luaandiɛn bi ruacdu liŋ. Kɛ luaan bi ruacdu liŋ mäni ɛn Lɔw weu ku ca yɛ bi liŋ ɛ kɛn Bol Brown. Mäni Lɔw weu ca yɛ bi liŋ ɛ kɛn. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä ti kɔn ɛ la latdä thilɛ mɛ cä mat thi̱n. Ca ŋä dap ɛ ro̱l naan. Kar kä da̱a̱m bä däk diaal tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Bol. Kar kä da̱a̱m bä däk tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Thilɛ mi dee nɔn lia̱a̱ ram mi Nuäär. Cäŋ nɛ mɛ dan ɛ thuk kɛn ji̱ käny mɛ ca kɛ näk kɛ näk ɛ di̱t dan thilɛ ŋä tɛ̈th lɔaac. Kä jɛn ɛ cok yɛn ɛ wä loc. Kɛ go̱r kä wä bia community bia wä turn against us. Kɔn tha̱a̱ŋ gaat Nuäär ti kɔ̱kiɛn kɔn a päär. Cu yɛn a bä raar kɛ tiɛɛl, thilɛ ŋä tiɛɛl ama te ji̱ mɔ. Tiɛɛl ama te ji̱ mɔ thilɛ jɛ kɛ ŋä Bol Brown. Ma li̱w kɛ naath ɔ ni kä Nathɛr, kä li̱w kɛ mɔ ni kä Pangak, kä li̱w kɛ mɔ rɛy Lɔɔkä. Ŋä yɛ plan jɛ ŋä. Kä ŋän ciek kɛ rɛy ma Nuääri. Mi ci bɛy dee jiäk kɔr mɛ. Since 2013 up to now. Kiɛ ŋän cieŋ mi dee free ni wä na li̱w. Lia̱a̱ nan te wanɛ mɔ ciɛ nɔŋ raan kä kɔkɔ ni tin kɔn te kui̱ cuŋä. Nɔŋ ji̱ mi̱eth. Tin ca mi̱eth na ca ŋi̱i̱ kɛn. So ji̱n cu la ka ji̱. Cu la ka ji̱ bi cop kä gua̱a̱m mi ci dee ruac thi̱n. Gua̱a̱m mi ci ma gua̱a̱ politic. Raan mi kuekɛ jɛ cin te gɔaa. Ciɛ leŋ politic ɛn ɛmɔ. Mi go̱o̱r ni wä bä jɔwdu ba lɛ bä kiɛ dɔ̱ŋ bi lɛ bä wä tekɛ group. Kɛ go̱o̱r ni wä tämɛ bi community biɛ lɛ da̱a̱k däär. Bi group du nɛn la kueth bɛ wä wee yi̱i̱ bɛ wä liŋ ni jɛ bɛ wä lar Bol Brown na thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn ca rɔ diɛn dee mɛ lar thuɔ̱k ti ca rɔ lar ca rɔ liŋ bä. Kɛnɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ bä pɛn in dumɛ ma bä la gua̱n kueth a cɛ dee mɛ rɔ gua̱n kueth a Bol Brown a ŋän cieŋ mä ta̱a̱ kɛ cɔw. Kä ta̱a̱ kɛ gaat. An luɔth kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö video in dee kɔn in te kä social media kɛ ti kua tɔ̱w. Ti ba bak rɔɔn ni gaat na ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r gua̱a̱ mɛ ben. Pla dhɔr nan ca ŋä rɔm thi̱n ɛ cieŋ mi ca ŋä rɔm thi̱n ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋä ji̱ kɛ ŋɔa. Ca ruac a bä bath. I̱ nyandɛ wä cɛ tekɛ Western world gua̱a̱n la ruac a thi̱n kɛnɛ gua̱a̱n la ruac nya lel thi̱n tekɛ different. Ci liŋ tin rɛy apartment ma kɛl kɔn ɛ nya lel, nya lel ja kä Europe. Ta̱a̱ kä UK. Hotel kɔ kɛ gööl kɔn ɛ nya lel. Aw kam dee kala ŋa̱t kä nya lel kɛnɛ duŋ a wa kɛl ci liŋ nɔŋ nɛy kɛl. Ciɛ kɔn lar run nɛ dan i̱ ca nyandɔw kɛnɛ nya lel i̱ ca kä naŋ ɛ ji̱ gua̱a̱r Riek Machar i̱ kɛ ɣöö ba ko̱r kulɛ wä tɛɛrɛ kɛn. Why today mi ciɛ lɛ bi nyɔl lat i̱ thilɛ ŋä kä Western world kä kɔn ɛn ji̱n ɛmɛ kɔn yɛ löŋ. Lar ku la liŋ kɛ puc. Lar ku la liŋ kɛ puc. La liŋ mi la di. Ci loc lɛ bä tiŋ today ɣöö thilɛ nyandɔw kä ŋa̱t kä cieŋ ɛ dan. Ci wee ca nɛy ko̱o̱t nya kueek kɛ ɣöö bakɛ ko̱r bä tɛɛr kɔn ɛ nya lel. La liŋ lar ku la loc rɛy la ni ku. But cɛ ala plan dun kɛ liw ca ŋic. Yɛn a group du. Both Bol Guandɔŋ. Gat yiëë. Ma la kän kɛ ŋa̱ cä ruac kɛ jɔwdu mi go̱o̱ri kɔ ji̱ la liɛŋ la nhɔkni ram mi kueth ji̱ kɔ ji̱n ci community ciɛ ŋi̱i̱c kɛ kueth. Lakin a ji̱n my blood. A ji̱n my big brother. Yiri ŋa dap a ji̱n Bol that. Ciɛ thok di nɛ mɛ dee mɛ liɛŋ di ji̱ la rien mi jiɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk. Bä i̱ jiö today wä mind your language, Bol Brown. Ala riet ti kɔn di lat di cikɛ gɔw. Ŋän caŋä dee kueth cien kɛ ma bo̱th dhɔl mi näk ni na jɛn. Ma bo̱th dhɔl jɛn ɛ näk na. Ɛŋu la nak kɛ lɔw ni ciaŋɔ? Ni mëë ku ko̱r kuɛ tuɔɔk. Ɛŋu ken ni mec bä raar ɛ biɛ kɔn dee mi nak ɛ nak kɛ ni lɔwɔ? Mëë ca kɛ nä mäni gaat ca kɛ cuɔ̱th mäni cieŋ. Ɛŋu ken ni mec kɔn dee bä mi ku kɔn thän ni ji̱n kɛ tëk na. Ɛŋu la puɔ̱t di bulɔ? Bol Brown mi tëëkɛ ni tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r di ca nä ni kä Pangak mäni rɛ ji̱ käny. Ɛŋu la puɔ̱t di bulɔ? Ɛŋu la puɔ̱t di bulɔ mi bi kac kac yɔ ji̱n ku kɔn thän ji̱n kɛ tëk na dhil la di ni ɣöö iɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci li̱w. Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ li̱w kɛ ŋu? Kumɛ Jinub Sudan kanɛ dɛpɛ Jinubin tin kɔn ɛ näkɛ. Kanɛ dɛpɛ ji̱ Equatoria ti la cap kä kanɛ dɛpɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nak kɛn na ciɛ ciöt mi cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi ca lɛl jɛn kumɛ Jinub Sudan ɛ jɛn min kulɛ wä la wä jɛn la näk ni na. Cɛ yiɛn wanɛ cɛ wä wanɛ. Mi la yɛn a bäk raar kɛ jealousy kɛ wä cia nyandɛ wä nɛn ca trust a community. Min ŋa̱th kɛ ni ŋa̱th community nuɔ̱ɔ̱ri ɛ mi latdä. A ŋa̱th ɛn an ca ŋän bä kɛ rom ɛ ca rɔ ni kɛn a dap ɛ ca dam ŋä man ni kɔn kɛ gööl kɛn a gua̱n ni kɔn yɛn a group di ba lar yɛ today. Raan bä mi tɛɛkɛ mi nɛɛni mi dɔ̱ŋ mi cɛ leny ni ji̱ la dɔp bi ni jɛ. Mëë ni luny dupdu mɛ jɛn ji̱n Bol Brown ɛ dan. Mi jɛn ji̱n Bol Brown ɛ dan ci dee mɛ lo̱ŋ a cuɔ̱p. Kɔ ji̱ nhɔakä ji̱ ɛ Nuer community kɔ ti kɛ jɔw. Lakin cäŋ ɛ dan ɛ ci rɔɔdu tään ci mi tekɛ ji̱ ɛ ca ka̱m ji̱ Kuoth rɛy do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ ciɛ bɛ tään ti kuän. Jɛn ɛ jak ji̱ kä pɛl. Ciɛ mɛ dee ka̱m na today la wä kulɛ nyier na. La wi̱i̱ ruac kɛ la ti ci tɔ̱ kɛ la bäli politic. Panɛ jɛ mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ mak ba ŋot gɔk. Today ɛ ŋän. Bi ri nyɔk wä kä ran diɛn mi ram mi ca mention nɔn te mɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱thkɛ bi ri nyɔk wä thi̱n. Anɛ jɛn la but yɛn thi̱n yɛn ɛ group du. Kä kɔn ŋuci nɛ but ruac kɛ yɛmɛ yɛn ɛ kɔn ɛ ɣɔr yɛn kumɛ. Kɔ ŋäc kɔn diaal ɛ ŋän nyandɛ wä la lar jɛ ɛ choice ran. Ŋän nyandɛ wä pal ka̱n mɛ ben raar a bä wee i̱ Bol Brown ti nɛ mɛn ɛ thilɛ jɛ cäŋ ci kac kac bä. La ba bɛ loc ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn a la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛn ɣöö la luɔc ɛŋɔaani kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kä ji̱ jɛn kulɛ nyier jɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ban pɛn dup kuethä. Ciɛ bi jɛ my dear brother. Kɛ ɣöö latdɛ mɛ, latdɛ mɛ today ya. Ciɛ bi pek thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɛ Bol Brown. Ŋän ɛ ŋän journalist. Leave alone ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Lätdi ni nyin business. Ni ɛmɛ ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ cäŋ ci raan ɛ jiö cɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r cä cɔl kɛ yio̱w ciɛ ji̱. Kɛ duundɛ ciɛ business. A community channel TV. A community TV channel ɛn ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. Mi luni wä ɛn raan kä community tɛkɛ right kɔ bɛ ŋuani bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ lat free rɛydɛ. Ciɛ duun business, ciɛ kɛ duun min ci cɔl ɛn a international radio. Nyääk ni jɛ ciöt ɛnan baŋ kɔ jɛn ɛ duun business, lät ni business kɛ jɛ. A jɛ reason ni kualɛ naŋ ni ji̱. Jɛ reason ni kualɛ naŋ ni ji̱. Mëë ci yio̱w nɛn, ci ruaŋdu lɛn. Can dee ma pa̱a̱r kɔn ji̱ kä can mi ma ca̱a̱t kɔn ji̱. Bol Brown, Bol Bol. Can bi ca̱a̱t kɔn ji̱. Mi ɣä bɛ lɔcdu kɛ ɣöö lar kä jɛ ca nyandɔw. I̱ ca nɛn ɛ Nuer community kɔn lät ɛmɛ gɔaa. Ciɛ bi luŋ ji̱n kɛ wee cäŋ wi̱i̱ wal bä. Yɛn ɛ group di mi ti ji̱ wal ɛ jäl yɛn kɛɛl. Cäŋ wi̱i̱ kä cɛy-tan. Ciɛ bi luäŋ kɛ wuɔy. Bol Brown ŋän cä cuuc kɛ yiëë lɔ̱ŋ. Ŋän cä cuuc kɛ yiëë lɔ̱ŋ. Lakin ruac yɛn kä ram mi tekɛ dignity. Ciɛ ŋän kartath Bol Brown. Kɔn bä raan ni tiɛ kɔn cu riɛ lar nyandɔw. Päli kɛn ti diaal ti rɔ. Loc ni län iku. Ji̱n cieŋ mi dee kuɛn. Ci yic jiɔ ta̱a̱ kä social media gör cɔn. Ŋa lär ji̱ mɔ thilɛ ŋa cɔw. Aŋa mi lär ji̱ ɣöö ŋän thilɛ ŋa cɔw. Kä cäŋ thilɛ ŋa cɔw. Ciɛ mɛ liŋ dee kuɛn bɛ lat kä social media. Do you really see me ɣöö ɣän nyam mi dee kuɛn kä social media? Mɛ la gui̱i̱ŋä mɛ la ruac ɛmɔ. La gui̱i̱ŋä la ɣɔc ɣän nyam mi dee kuɛn kä social media Bol Brown. Dee ŋä kuɛn online. Jiäk ɛlɔ ɣöö dee wur mi ciek kɛ ji̱ dee rɔ ŋa̱r ŋa̱r kä ruaadɛ kä dee lɔcdɛ kulɛ wä waŋ community. Ji̱ na bia pa̱a̱r kɛɛl cä nyandin Bol Brown ta̱a̱ ka how many years a tämɛ kä social media. Mi ci wee kuk kɛ kuɛn since 2023 ɛ tuɔɔk lat. Ni mëë tuɔɔk lat ni kä UR Media. Cɛ ben kä muktäb gɔɔ kui̱ ruac. An tämɛ ta̱a̱ nyuurä kä page mɛ min cä lɛ bɛ la duundä. Ciɛ mɛn ɛn tɛkɛ cäŋ kɛl mi cu riet kärɔɔdiɛn ciɛny. Ŋäc mi ci riet kärɔɔdiɛn ɛ ciɛny a jɛ ɣöö jɛn cäkdä a ta̱a̱dä ciɛ ciaŋ ma kua a dam ni jɛ. Yɛn a group di bä i̱ jiök ɣöö cia pɛn kä jɛn cia pɛn kä cia pɛn. Cia pɛn. Lakin ŋäc lɛ ɣöö riet nan ci lar ɣöö nyandɛ wä ja kuuth lɔwnä. Jiök lɔw wä wiaa li̱ewɛ. Ma bo̱th dhɔl ɛ jɛn ɛ lar jɛ bɛ jiɛɛn ɛ bɛ wä kä dhɔr mi cɔal kɛ bɛ wä kä ŋa̱t kä. Ci kɛ nɛn ɛ mäni niŋ tetdɛ nan cɔal kɛ ŋa̱t ɛ cɛ ruac kä Walgak kä gaat kɔn ɛ dola kä gaat gua̱a̱rä kɛn diaal ya ji̱n Puɔl Brown. A kua̱r rɔɔdɛ päl kɔ ji̱n ci rɔɔdɛ wä kɔa cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r baŋ kɔ ji̱n a ji̱n dhuɔ̱ɔ̱r ji̱ ma̱a̱c. A Walgak nan a ji̱n payamdu. Puɔl Brown a ji̱n gat ji̱ ma̱a̱c kɔn a ji̱ bä kɔn kɛɛl kä payam kɛɛl. A ji̱n gat ji̱ ma̱a̱c a ji̱n dho̱l gal liɛɛ. Dap kä kɔn thok duel kɛɛl kɔn a ji̱ kä gat a diaal a kɔn a kɛn riɛmdu. Lakin ci guut dɔŋ cɛ jiɛɛn kɛ ma ŋäc jɛn ɔ. Mi cɛ jiɛɛn cɛ wä cɛ rɔ kɔa cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r baŋ a ci wanɛ wut ciɛ läŋ today. Kuuth run lɛ nyɔk kɛ luuc cäŋ la wä lo̱o̱ wä gak kɛ ni nak kɛ cieŋ. Ti kɛ tɛr mi coli. Kä gaat ti diaal kɔn ca dolɛ wur mi cal kɛ ŋa̱t kä ɛ tay dɔɔr kɛn diaal kɛ gaat guuri. Kä jɛn payam Walgak ɛ ca ji̱ kɛ nä ma dɔŋkɛ. Ɛŋu ɛ ka̱n ji̱ nɛn bi̱i̱ raar ɛn ɛ biɛ ku lar iŋu ca Walgak ca cuath ɔ. Ma ku concern ji̱n kɛ tëkdiɛn kɛn caap nuäärä mɔ. Tɛkɛ mal mi lätdiɛn jɛ. Kä kɔk yɛn i̱ ria̱ŋdun kɔɔr Salva Kiir Mayardit. Bol Brown ciɛ lar ciɛ ŋɛ̈tdan tɛ jɔw mi ci lat ci wee ŋäni jɛ kɔɔr Riɛk Macar kɔ ca ilɛt kä mi jiääk. Ɛŋu dee wä lɛt kä mi jiääk kä bɛ rɔɔdɛ wä thilɛ mi kä wur mi kuɔth jɛ. Ŋäc nyandɛ parliament cä nyɛ tɛmɛ cä lo̱k kä kuäärä ni Riɛk Macar tɛ jur today. Ciɛ dee wä bä wä thɛr in dɛ kä ja̱ŋ. Kɛ wä thilɛ mi cä lat dee nyuur ciɛ kɛ gar wec duel. Bol Brown dee nyuur ciɛ kɛ gar wec duel. Ŋän nyandɛ dee nyuur ciɛ kɛ gar wec duel. Dee rɔ wec kä party wurä mi cal kɛ Riɛk Macar kä dee nyuur ciɛ kɛ gar wec duel. Mi cia da̱a̱k. Gat wec duel tämɛ te kɔrɛ naath kä nuäärä kɔn. Thun duel i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan diaal te kɔrɛ kɛ naath thi̱n. Kɛ ɣöö jɛ laarɛ jɛ tɛm mi cɛ lo̱n jɛ kä kuäärɛ. Känɛ gat gua̱n känɛ wä luɔ̱ŋ. Ɛŋuc ka yi ci tɛm mi ci lo̱n jɛ kä Riɛk Macar ɔ kä wi̱i̱ rɛy. Kä wur jäŋä mi ci muɔɔr kɛnɛ guurna. Wur jäŋä mi ci gat rɛy raar ji̱ ciekdu. Wur jäŋä mi ci gatduna. Ɛn nɔmɔ ba mi ci lo̱. Bia na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ kumɛ Junub, kumɛ Junub. Ciɛ jɛn ji̱ ram mɛ pan ɛ kɔn jiääk da̱ŋ ŋa̱c kä ŋä. A jɛn ji̱ ram mɛ pan ɛ kɔn jiääk da̱ŋ ŋa̱c kä ŋä. Mi ba ben gaak today ɛ ɣöö ci lia̱a̱ rɔɔdɛ increase kä community dan. Cɛ pek mäni ram mi a piny bɛ bä raar ɛ walɛ bɛ kɛydɛ bɛ lat kä social media. Dit ŋä ben ŋɔ̱ŋ today i̱ tɛk kɛ mal mi lat yɛn ɛ mal, ɛ mal in diɛn. Ɛ mal in diɛn kä ŋuɔ̱n na kɛ mi li̱w kɛ. Riɛk Macar ca yiɛn tɛk kɛ ruɔ̱n ɛ tämɛ te wi̱cɛ ɛ päth kä thi̱ji̱n. Ma thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ in nakä ni do̱r mɔ. Ji̱n Bol Brown. Ma thilɛ i̱ ɣöö nakä ni do̱r mɔ. Bo̱th Bol. Ɛŋu mi ŋuɔ̱t kɛ mi näk nuääri? Kä mi duer wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Macar na lar kɛ tɛk kɛ mi jiääk mi cɛ lɛ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ben. Dee na cuɔ pek kɛ jɛ kä thi̱ji̱n. Lakin ŋän mi la ŋa̱cä. Ɛ ɣöö kä tin diaal kɔn te rɛy kɛn diaal kä ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi te Riɛk Macar tɛ kuäärä. Ciɛ cɛ bä raar thilɛ mi dee mi jiääk kɛn yuɔt kɛn rɔɔdiɛn. Kɔn na cikɛ päär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nu. Ciɛ kɛ mɛ kul te nyɔk kulɛ pi̱eth jɛ lath kɛ ŋä mɔ jɛn ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ɣöö cä ji̱ tɛk. Ɔ ba ti diaal in kɔn ɛ lätdi cikɛ pëël kɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdɛ wä kɔa. Ŋän gat mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Kä ti lätdi bä kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci kuän ji̱ tiam, ci la̱t ji̱ tiam rɛy kɔ̱c in ti thi̱n ro̱l kɛ wa̱i̱ni, ci ji̱n ɛ ɣöö bi wä rɛy. Bia lo̱r ram mi ci thia̱a̱c kä gaat nuääri, bi wä pa̱ndɛ, bia wɛy in yɛn i̱ ciaŋ, li̱eŋ ni ɣöö tun nyawan, i̱ wur mi cɔal kɛ kɔŋ cuɔr a lɛy, i̱ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa, ala ɣöö keni ni kɛn i̱ diaal rɛ köö ba ji̱ kulɛ pɛy. But ca dee la̱t. Wërɛ wä go̱r bak rɔɔnä kɛn kä kɛn, especially cieŋ gua̱n gɔn lɔw. Wä go̱r bak rɔɔnä kä lɔw wëë. Bi rɔ nyɔk kɛ luny raar bi jiäk kä diaal bi kɛ bä lat kä social media. Wä go̱r bak rɔɔnä kä lɔw wëë bi kulɛ bä ruac ɛ gɔaa la wä ŋäc ŋä gɔaa ŋän ŋä. Päl wä ci ŋä kɔn jiɛ thaar nyandɛ wä ci ŋa̱c i̱ cuŋä jakä bä ruac ruacni. Wee Bol thilɛ ŋa buar. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Lakin ŋä la luɔth ni ji̱. Kɛ ɣöö cäŋ ci jiääk ca wä ji̱ ji̱ duëë duundu. Ŋäc jɛ. Luɔth ji̱ kɛ ɣöö ti kɛ ga̱r nuɔ̱ɔ̱ri pi la ɣöö ca ji̱ da̱a̱p ro̱l ji̱ ma̱a̱c. Cäŋ ci guut dɔ̱ŋ ɣöö ro̱l ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ji̱n gat Nyakuil Cuɔl. Cu rɔɔdi nyɔk kɛ bä raar bi ŋä bi nyɔk jiec i̱ ŋän gua̱n cieni läni kɛ lat dɔ̱mɛ wänɛ la latdi mi la kueth ni wiak wɛy rɔ dun dhɔrun wɛy rɔ dhɔra. Cie tëkɛ ji̱ käny ni nɛy kä ɣööth. Min pen ji̱ ŋa̱th kä cie mɔɔr ni ji̱ käny cie guuri tëë kɔn ɛ cia rɔ par thi̱n yɛn ɛ guur dɔ̱ɔ̱ŋ. Min pen ji̱ ŋa̱th kä kɛ cie duunda thil ram mi ci nɛy pen wä bi wä kä jɛ Bol Brown. Mi lo̱kä kä ji̱ cie man ni kɔn diaal today Bol Brown ɛ ɣöö ci Nuer community cie ba̱ny piny. Lakin mi luɔc ji̱ kɛ raan ni ciaŋ ca ku ŋa̱c ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn tin diaal ɛ kɔn ɛ cɛ yɔ̱ŋ. Kɛ tëk mi jiääk mi ci raan la̱th thi̱n kä ruaadɛ ma ca raan ku dhuatdɔ kua yɔ̱ŋɛ. Ŋän mi na̱a̱k kɛ kɛ lɔw Nuäärä kɔn. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Mi na̱a̱k kɛ kɛ lɔw Nuäärä kɔn. Thilɛ mi cä lar i̱ tɛk kädɛ kɔ jɛn gua̱a̱ ba thi̱n. La wi̱i̱n ŋän kɛ lia̱a̱diɛn. An kän ji̱ ma i̱ ti kɔn tin go̱r kɛ wä ba na wur mi cɔal kɛ ma bo̱dhɔl today. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kueth Nyalɛw. Mi kɛnɛ jiök ji̱ kɛn i̱ Bol Brown ilɛl ilɛl ilɛ ri̱t nyaandɛ wä kueth ni da. Ciɛ nɛn ni waŋdun. Cä kueth ni kɛ latdä ni thuɔ̱k thilɛ ram mi cä kueth. Kä na mi kueth kä social media Bol Brown. Latdä ni thuɔ̱k kä kɛn i̱ ti diaal kɔn. Kɔ ma bo̱dhɔl jɛn cɛ ɣaŋ ni jɛ kɛ buɔth. Min yiɛn ɛn ɛ kuäär ala kuäär bɔk thilɛ mi jiääm ala duer mi dee kum ni kuäär bɔk. Ɛn duɔ̱ɔ̱rä na bia cuay lo̱k ni ram mi cia käp cia yiɛn bia wä ba raan kum. Buɔth Jinub Sudan kɔ cia thiec yot kua pɛn yɛ kumɛdun cɛ yɛ ɣaŋ. Bia lo̱k ni ram mi cia bia raan päl kɛ mi yieen yɛn ɛ baŋ kä bia wee bia pɛy. Latdä ni ɣöö ma wec puɔt cɛ duer ni diɛn cɛ duer. I̱ tiɛɛdɛ gat mi cɔal i̱ nyandɛ wec gua̱a̱r tiɛɛdɛ gat mi cɔal i̱ nyandɛ. I̱ ji̱n ŋa̱r ni ŋa̱r dee ŋa̱r dee ŋa̱r dee ŋa̱r dee ŋa̱r wur yio̱n ŋa̱r ŋän. Ni gua̱a̱th ɛ dan ɛ ba̱a̱ thi̱n. Thilɛ kɔ kɛm i̱ jiääk. Thilɛ kɔ bak rɔn mi jiääk Bol Brown ŋa̱c kɛ mɛn i̱ kar ku. Mi go̱o̱r ni jiɛ ɣöö ba rɔ̱dan lɛ piny kä social media, my dear brother, a lar ji̱n i̱ gɔaa. Mi wakä wä tuɔ̱ɔ̱m mäni jiɛn a jiɛc kɛ guut dɔ̱ŋ Bol Brown. Ci rɔ bi nyɔk ciötdu wur ji̱ käny kä ca ji̱ bi nyɔk kɛ ma ŋa̱th kɛ jiɛn a jiɛc kɔ la ruac kɛ ji̱. Ca kui̱ny ni jɛ ruac mi jiɛn a. Mäni reason nan tekɛ ji̱ kɛn ta̱a̱ nan ŋa̱c jɛ mäni bak rɔn guut dɔ̱ŋ. Kɔ ji̱ riɛmdä. Cu na tuatdi. Cu na la tuatdi. Ɛn ɣöö ci tuath ci luth kä nuääri lätdä ji̱n ciɛ ŋän. Ka̱n ji̱ discampaign kä community dan. Ka̱n bɛ raar a bä ruac ni ciaŋ a Bol Brown ni cɛ jiääk nɔw yär rɔ kärɔa. Mi jɛn ni cɛ lɔcdu kulɛ ɣäp kɛ jɛ. Cɛ la too late kɛ ji̱, my dear. Ala nyandɛ ŋäc mi lätdɛ. Cɛ la too late kɛ ji̱. Mi dal ni na kä lam ni kuti kɔn ci jiɛ. Kä community ci ŋä bä luaŋ kɛ dal thi̱n. So wec riet mi cɔal i̱ ɣöö cä community ca na wec thokdu. Cu duŋ kɔ ci nyandɛ wä tekɛ Western world ma kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Ɛ i̱ gɔaa la rɔ nya lɛl thi̱n i̱ kɛn ɛ gɔaa mɛ tekɛ nɛ kɛɛl mi go̱o̱r ni wä bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th ji̱. Mi go̱o̱r ni wä bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th yɛ i̱ bä bä raar yɛn ɛ group di cia pa̱a̱ŋ ni wal. Nɛ kulɛ yɛn ka jɛn i̱ ciaŋ mäni nyiekun kɔn la kueth wanɛ mɔ. Ɛŋu mi ka lat ni wal? Ba ɣɔn kɛ community lɔɔkä, ba ɣɔn kɛ ni, ba ɣɔn kɛ ni, ba ɣɔn kɛ ni. La biɛn ŋän kɛ biɛ da̱ŋ yɔw. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ gat kuekä, malɛ dɔ̱ ruac, mal mi gɔaa. Cia thiaŋ di. So jɛn ɛn a bek kä ŋära nɔmɔ ɣöö ji̱n cu thok du lɛ wä ɣöŋ mi ca ji̱ jiök kɛn ti kɔn kɛ wä ba ji̱ pɛy. A ruac ni ji̱n thilɛ nyandɛ wä berɛ. Wä go̱rä rɛy Africa go̱rä gua̱a̱ bi ŋɔ ji̱ thi̱n ɔ bia ŋa wä cɔp. Bia ŋa wä naŋ. Bia go̱rä ŋɔ kä Africa wi̱i̱ni diaal, Ethiopia, Uganda, Rwanda. Ni Nairobi mëë jay thi̱n. Gua̱th diaal tiɛ kɔn la̱th thi̱n wiaa go̱rä ŋä thi̱n. Wiaa kɛ cɔl kɛ kɛ nɛɛkun diaal. Wiaa go̱rä ŋä thi̱n. Bol Brown thilɛ ma ka̱n ɣɔn. Ni cäŋɛ baŋ wi̱i̱ mak thilɛ ma ka̱n ɣɔn. Mäni ɣöö thilɛ ta̱a̱ thi̱n cua raan jur. An cu Kuoth cuŋä dee cuɛ la̱r ŋä. Thiec yɛn tämɛ ram mëëdan ɛ cia jur mɛni kɛ thiec bɛ kɛ nɛɛkun diaal kɔn la yɛn ka lɛl ni la yɛn ka jakä thiec ji̱ right now. Ŋäc yɛ ta̱a̱ kɛ court case ta̱a̱ kɛ nɛy ti ci kɛ nɛy ti ben kä ŋa. Cu ruac tap tap na Buɔl Brown ruac dieli kɛ ram mi bɛy bɛy. Ku yi nyandɛ ɣöö ŋa. Group du. Kui̱ Nyandɔw ɣä ŋa. Nyandɔw kɛnɛ Nyalel cikɛ easy girls. Biakä cieŋ kɛ lo̱thkun kä bikɛ juaar. So yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ lɔw te cä na. Ala Buɔl Brown ciɛ moc kɛ jealousy kɔ ci Nyandɔw duɔth la top 10 girl kä Nuer community. Mi liɛŋ kɛ jɔw dee Nuɛri. An ci nɛy dee ma pa̱a̱r kɔn ɛ jɛ. Mɔ kɔn wä cɔal kɛ news kɛ jɔw news. Ci kɔn pa̱a̱r kɔn ɛ ji̱ Buɔl Brown. Ala lat ɛmɛ ciɛ lɛn a pa ɛ to today. Kä cɛ ɛ to kɛ ko̱r Nuɛri kɛnɛ ja̱a̱. Ɛ ɣän journalist mi te thi̱n i̱ wän. Mäcni wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Pal Ca̱ŋ te kä Eye Radio. Min kula kuäär Eye Radio. Mäcni ɛ thiec Nyandɔw ɛ ŋa. Mäcni wur mi cɔal kɛ Muth Ruac la Da̱k. Mäcni kɛ thiec bɛ. Wä Nyandɔw yɛ ŋa ba lar ci kɛn. Lo̱cni kä video kä ŋa̱t audio ni tëë la lat kɛ rɛy jam. Ni kɛ gör malä Jinub Sudan. Ni kɛ 2007. Lo̱cni rɛydiɛn. Bi ram mi cɔal kɛ Bakita mi la cɔl news bikɛ wä liŋ. Biɛ ŋa̱c ɛ ŋa. Ɛ jɛn Bakita nɛmɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Ciɛ ŋän easy girl, my friend. Ciɛ lɛn a payɛ took. Bia wur kä bɛ yɛ luaŋ. A lar ji̱n i̱ gɔaa. An cä bi te kä Facebook page. Bi gua̱a̱ ben one day ban nyuur kä Jinub anan. Mi lɛ ni campaign kɛ radio du kɛnɛ nɛmɛ cikɛ dee mɛ pa̱a̱r. A ɣän professional journalist. Cɛ ciek kä ji̱. Bä lät thi̱n a radio mɛ one day. An tin bä lat cikɛ bi ciek kɛ nyin ku. Ta̱a̱ kɛ dream mi go̱o̱rä bä fulfill. That's why jɛ la ni ŋä la ba lä nyin kun yɛn group dan la kueth. So ŋän ba bɛ respond Buɔl Brown kä lo̱o̱n ruac nan cɛ la ruac nan cɛ la cɛ lɔcdɛ yut ɛlɔ̱ŋ kä nyin kɛ diaal. Cɛ lɔcdɛ cɛ yut ɛlɔ̱ŋ. I̱ Lɔw Nuer community i̱ cuarɛ ruac Nyandɔw liɛŋ cɛ rɔ nyɔk mät waŋ ta̱a̱rɛ cual i̱ ŋa̱rɛ kä kɛn liɛm yio̱o̱ni ja̱a̱ni. Tin thilɛ ma mäc lät kä Nuääri. Man mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ brother Tɔr, malɛ, malɛ diɛɛr, malɛ. Malɛ. Kä liɛm yio̱o̱ni ja̱a̱ni. Ka̱ŋ jiɛ jiɛ jɛn wut köör ca duey dual la wut köör ca kɔk yio̱w. Wut köör la cuŋ nyam la cuŋ nyam la gam nɛkɛ. Hee yup jiɛc ni kun a mɛt. Hee low lia kun a mɛt. Cam jiɛc thilɛ wei. Wur mi thok jɛ la kɛl wei guan. O cam jiɛc thilɛ wei. Nyam mi thok jɛ la kɛl kɛ wei guan. Cam jiɛc thilɛ wei. Cieŋ mi thok jɛ la kɛl kɛ wei guan. Bia ni gör kɔn a jɛ Nyalel ka inan kä bɛ yɛ luaŋ. Ca ɣɔn kɛ wal cɛ nyan. Ɛ lar kɛ gɔrɔ den kɔaŋ. Ca ɣɔn kɛ ko̱r cɛ nyan ɛ ca ɣɔn kɛ ruac cɛ na gäi. Okay. Kɔn ɛ Nyalel nan bi nɛ yɛ lat ni Jinub nan bakɛ ruec thi̱n kɛ kɔn kua̱rkɛ. Thok duël nuar. Bia ɣɔn kɛ mi bia la buɔ̱dɛ mi tiɛŋ yɛn lo̱th ni ciaŋ gɔloŋ Nyandɔw gɔloŋ Nyalel gɔloŋ ŋut ɛ kɛɛl yɛn ji̱ nyir diaal. Ba backfire kɛ yɛ. Ko thilɛ mi ci nɛy dueer raan kään do̱r nan cuŋ nɛy kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ do̱r mi thuɔ̱k mi pal kɛ kui̱dan ni ciaŋ. Wër kä ruan a bi ŋɔ lor thi̱n. Ko ca kɔn nɛn cäŋɛ dan tɛn ri kɔn te kä ŋa̱t social media. Nyandɔw, i̱ Nyandɔw, ɔ Nyandɔw i̱ te kä Western world ni. Wac kɛ wan ma nɛɛnɛ kɛ bɛ kɔn mɛn kiɛn run te kä yɔw. Ɛŋu cɛ lɔcdun, ɛŋu mi cɛ lel yɛ? Ala raan ɛ wä ba ji̱ ŋäth la tɛɛk kɛ ji̱. Kɔn nɛy ti diaal ti̱ti̱ ala nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti ŋuan. Community dan di̱t ɛlɔ. Ca dee luäŋ kɛ nööŋ ɛ ram kɛl. Lätni ni lät ti gɔw mi wi̱i̱ lät ti gɔw wä guɔ̱ɔ̱r bi ciek kɛ Nyandɔw kä Nuer community. A cɛ mɔc ni ci kɛ jealousy bia wi̱i̱ luɔc ni riee naath. Ti kɛ ŋi̱th ti kɛ waŋ. Tin diaal ti kɔn ɛ lat dee mɔ kɛ wä gɔw lɔc nɛɛni kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn ɛ kɛn ba bi nɛy ti ŋuan bikɛ jiɛ. Cu la kɛn ni nyir thilɛ gua̱n nyir mi la te wei. So ŋänɛ jɛn ɛ bek kä ŋäraar nɔmɔ yɛn ɛ diaal kɔn tin ruac ti cia video Bol Brown nan cia jɛ wiaa kä my timeline kä ŋa̱t kä di nɔmɔ cä gɔ̱rä ŋa̱t mɔ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ dear brother. Ɛ jɛn malɛ ci nɛr kɛ malɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ malɛ, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ diɛɛr malɛ. Baŋgɔŋ. Both luɔm malɛ. Sorry. Ciɛ gɔ̱rä lɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t kɛ di mi ŋäcni ji̱n ŋa̱t kɛ di nam. So cä yɛ ner kɛ malɛ gan maar diaal tɔ̱tɔ̱. A jɛn bek kɛ ŋa̱t raan ɔ video nan cia liŋ yɛn nɛy diaal kɔn bi ruac. Ciɛ maari. Video ni kä diaal a tekɛ wanɛ kan kɛ mi cuɔth. Bia cuɛ wä rɛydiɛn bia kɛ wä liŋ ni gɔaa mi tɛkɛ lɔw rɛy kuɔth bia wä jɛ. Jɛn ca ja̱n jɛ lɔ weu. Ca jiök wä luee nyandɔ a wa i̱ jɛn wälɛ kɛ kɛn wi̱c muɔ dual na kɛ jɛ kɛ wä la kuethä na. Ŋän tɔ diaal i̱ bɛ kuethni ŋä tɔ ca ɣän ikɛ. An cä dee mɛ dual kɛ jɛ Bol Brown mɛ la palä jɛ la luɔth ni jɛ kɛ ɛ diee lɔ ɛ diee nuɔ̱ɔ̱ri ɛ riɛmdä. Manɛ kɛ rɛw kɛ kui̱ man kɛnɛ kui̱ gua̱n. Ciɛ wur ji̱ käny mi tɛ ɛ wur lɔkä ciɛ mɛ yɛ kɔn lar yɛ thok ɛ wur lɔkä. Cäŋ ni mɛ cɛ jiɛk ɛ ca ŋa̱ŋ ciɛ marä ni lɔw. Cä ja go̱o̱r ɛ tɛ mi jiɛk mi dee lar jɛ. Bi la ɣöö ɛ wur nuɔ̱ɔ̱ri. Cä ja go̱o̱r ɛ dee luɔc kɛ luɔc in la luɔc kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nyiet kɔn kɔ̱kiɛn kɔn la ti la kuɛth kɛ ni jɛ nɔɔk. Ŋän cäŋ a wur nuɔ̱ɔ̱ri mi cäŋ a kuɛth ka̱n a mɛ kuɛth. Ban ŋän thilɛ lɔw di cɛ na. Thilɛ ciɛnda i̱ kɛ gabal i̱ kɛ mɔt cɛ da̱a̱k thilɛ jɛ. Kɛn i̱ dɛ kɔn cɛ ciöt kɛn mɛn cɔn kɛ kɛn nak kɛ lɔw. Jɛn thɔɔr i̱ di na mɔ kä ruaadɛ mi nɔŋ raar. So ji̱n mi wi̱rɛ wä nyɔk kɛ bä raar a bi rɛ nyɔk kɛ ruac gua̱a̱th ti thi̱n ci bi nyɔk kɛ mi bi respond. Cäŋ but ruac ni ciaŋ. Kɛl in bä la̱r ji̱ gɔaa kɛ ji̱ la li̱ŋi. Mɛn bä la̱r ji̱ gɔaa Bol Brown. Cu word mi cɔal i̱ ɣöö näk nyandɔw lɔw cu nyɔk kɛ mi biɛ mention. Kɛ jɛn diet duel a yɛn a kɛn ni mëëdan cia kɔn tuɔn ni mëë nak kɛ ji̱ käny ɛ Salva. Cu yɛ lia̱a̱ ɛ dan ɛ nak kɛ ni ji̱ käny ɛ Salva cu yɛn ɛ wä, cu yɛn ɛ wä ri̱p. Cuɛ wa kɔn ɛ gat mi cɔal kɛ Nyalel ka ithɔt kɛ wur mi cɔal kɛ Dɛn Tɔŋ Dup kɛ wur mi cɔal kɛ Galuk Cuɔ Rɛɛt kɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱ri bä raar ruac kɛ kɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛ nɔ̱ɔ̱ŋ riɛk. Cu yɛn diaal bä raar tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ku piɛl jealous kɔ ti ci nɛy ti tekɛ followers ti ŋuan kɛ kua rietkiɛn kua kä ŋäth cuɛ ji̱diɛn tɛm kɛ nyir nan tekɛ yɛ wanɛ ma dɔ̱diɛn. Community dan cia dan ni piny kɛ kuëth kɛn nyir. Ala nyir te yɛ wanɛ ma dɔ̱diɛn. Kɛl mi cä dee mi luäŋ ŋän nyandɛ wä pal ma kɔ ŋän nyɛ nuɔri. Cɛ jɛ. Cu yɛn pɛn thi̱n, cu yɛn pɛn thi̱n, jɛn kuëth a dam dam la kuëth ram ram mi kui̱ ni puɔ̱nydɛ ɣöö yɛ ŋa. Na ni riet cieŋ cɔal i̱ Nyabil Kɔŋ mama mual diaal ɛ lär i̱ nyamɛ dan ɣöö ŋän ŋäc ŋä wi̱ni. Cɛ ji̱ dee mɛ kuɛth lär kä cɛ ji̱ bi kuɛth yɛn kɔŋ a ko̱ ŋän kuɛth ji̱. Thon diet kä ŋa bä ŋän nyandɛ wä pal mɛ. Cɛ raan dee mɛ kuɛth kä kɛn tin diaal la bä raar nyandɛ wä bɛ rɔɔdɛ toy. Nyandɛ wä ti nɛ min la raan mi cɛ liŋ. Ni kɛ ɣöö ca lar i̱ nyandɛ wä i̱ nuäär mi lat ti gɔw rɛy nuääri. Jɛn ɛ tɛm tha̱a̱ŋ jiɛc nɛ nɛɛnikun. Dääk yɛn a lar yɛn ɛ wä lɔw i̱ kɛ ji̱ käny i̱ kɛ ŋa̱a̱n ɛ ŋän ɛmɛ. Ɛ ŋän nuäär. Mëë cɛ ben ɛ lia̱a̱k ɛ di̱t ɛ dan kä Nathɛr ŋän nyandɛ wä pal ɛmɛ jɛn ɛn jɛn gua̱a̱ ciɛny tëk dee rɔɔdɛ thi̱n. An luɔtdɛ ni jɛ. Ɣöö lo̱c jɛ lia̱a̱k ci tuɔɔk kä Nathɛr luɔtdɛ ni jɛ ŋäc Kuoth dee jɛ. Luɔtdɛ ni jɛ. Mëë cɛ lɛn wä bɛ kä Pangak luɔtdɛ ni jɛ. Mäni mëë cɛ bä rɛy lɔɔkä bɛ luɔtdɛ ni jɛ. Ko̱ŋä ni ŋä nuäär. Kä ŋa̱c plan i̱ ca gɔ̱r piny ɛ wur jäŋä. A jɛn i̱ ci rɔɔdɛ kua buɔth a kɛ nyinkun lat yɛn ji̱ tiɛl i̱ te kɔn nɔ̱ŋ yɛn i̱ tiɛl kä te na li̱th. La wä ni yɛn bä ni yɛn raadä yɛn i̱ community kä te na li̱th kä yɛn i̱ kɛ yɛn ti community. Buni na ruac ni ciaŋ i̱ community mɛn ɛ kɛn community mɛn. Lat yɛn i̱ ti ca dee lat kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ kä te na tekɛ li̱th. Mi nyuuth jɛ wä jɛn ɛ jealousy. La wur mi duŋ di̱t ɛ bä raar bɛ riet mi dee lar ɛ gat mi duŋ ti̱t ɛ cäŋ ɛ ciek bä. Leave alone ciek. Kɛ ɣöö tɛkɛ riet ila lat kɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ca dee lat ɛ ciek mi mature. Ti dee lat ɛ gat ti tiɛn ni go̱o̱r kɛn ɣöö ba thoŋ ŋa̱c ɛ kɛ. Bi wur bɛ bä raar bɛ riet mi ca dee mɛ lat bɛ lat la ga̱a̱cni nɛy. Kɔn nyandɔwni. A ga̱yni nɛy mi jɛn kuɛl go̱r wä bia na naŋ duɔ̱p mɔnɔ. So ciɛ maar ni lɔw cä kɛ dee na. Ciɛ maar ni ji̱ käny cä kɛ dee na. An ciɛ maar ni ji̱ Pangak cä kɛ dee na. Ciɛ maar ni Bentiu cä kɛ dee na. Ŋän nyaadiɛn. Jɛn kualɛ jäl dɔɔr. Thank you so much yɛn i̱ diaal kɔn ciaŋ a guiy. Bol Brown a wä cä jɛ la luɔy ni ciaŋ tɛkɛ käth mi cop a thi̱n.